Alum bơni abih bang met wa ayŏng ƀuôn sang khăp ing hăng mơdah tơlơi yet lĕ ruă ruê kơ ană ƀuôn sang Dega ta ƀuh. Anŭn tơlơi ƀing kơnuk kơna Yuan hăng tui mơtlaih plar hăng ƀing mơnuih tơpul mă bruă ƀuôn hơkŭm čar tač rơngiao. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơđung kơ tơlơi yet lĕ abih bang bruă hiư̆m pă ta ƀuh. Kơ ñu mơtĭt mơdar hăng ană ƀuôn sang ñu pô, laih dơ̆ng hăng tơpul ƀuôn hơkŭm. Anŭn riêng ñu hoạt động kơ vấn đề nhân quyền anai lĕ, ƀu djơ̆ phrâo anai tŭm gưl tŭm rơnŭk laih. Yua anŭn tơlơi nhân quyền ñu lĕ ƀu brơi nhân quyền kơ ană ƀuôn sang, nhân quyền kơ đảng, kơ nhà nước kơ ñu pô. Tơdah ñu brơi tự do tôn giáo là theo pháp luật, theo khuôn khổ kơ ñu pô. Anŭn tơlơi anai arăng brơi kơ tơlơi nhân quyền với pháp luật anai lĕ hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn hlâo mơi kiăng yet lĕ ruă ruê brơi kơ ană ƀuôn sang kơsem dlăng ta ƀuh klă kơ tơlơi video hăng tơlơi yet lĕ mơ̆ng đài VOA hăng tơlơi ruă ruê anai. Brơi hmư̆ ayŏng ƀuôn sang. Được các nước trên thế giới kỷ niệm. Giới xã hội dân sự ở Sài Gòn cũng từng tổ chức họp mặt ở ngày này nhằm tôn vinh giá trị nhân quyền và đòi hỏi về quyền này cho người Việt Nam. Kể từ ngày mà chùa Liên Trì chúng tôi bị cưỡng chế, cưỡng chiếm rồi á, thì trước đây thì chúng tôi cũng hay vào cái ngày quốc tế nhân quyền này, thì chúng tôi cũng có những tổ chức ở tại chùa Liên Trì để tưởng niệm đến cái vấn đề nhân quyền và tự do tôn giáo ở Việt Nam. Với người dân Sài Gòn thì đến nay, chuyện bàn luận về nhân quyền ở Việt Nam đến đâu vẫn là nhạy cảm. Ngày thứ năm gì nhân quyền thế giới á, đâm ra người dân cũng thích lắm, thích tự do lắm, muốn nói chuyện nhiều khi nói chuyện mà bức xúc cái gì á, nói chuyện ra, cần được tự do nói chuyện, đúng không? Rồi là xây dựng, góp ý kia á, thì nhiều khi người ta sợ. Ok, yua anŭn lĕ ih ƀuh laih kơ tơlơi vấn đề kơ nhân quyền, quyền lu quyền tơ čang. Tui ih ƀuh laih. Quyền ană ƀuôn sang ñu kiăng hăng tơlơi ngă yang tui hluai kơ ñu yua. Pơl tơlơi anai lĕ sĕ tôn giáo anai, tôn giáo ƀu djơ̆ riêng Tin Lành, ƀôdah anai tôn giáo, tôn giáo abih bang. Ih kơkuh thơ, ih kơkuh rup trah, kơkuh rup čư̆, kơkuh rup ia, ñu pia tôn giáo sa đôč. Ƀu djơ̆ tôn giáo kơ sa Tin Lành. Yua anŭn ta ană ƀuôn sang Dega ta, ta ƀu thâo hmư̆, ƀu thâo krăn hmư̆ lĕ nhân quyền, ta nhân quyền tui hmư̆ lĕ tự do tôn giáo, ta tơlơi hŏk tự do tôn giáo. Tôn giáo lĕ tôn giáo kơ ñu brơi, tôn giáo kơkuh rup trah ñu brơi. Tôn giáo ñu lĕ kơkuh kơ Hồ Chí Minh. Ñu ơ, ayŏng ƀuôn sang ah. Đặc biệt với tôn giáo Tin Lành, kơ anŭn lĕ Đức Chúa Trời ñu ƀu brơi ôh. Yua hơget? Tơlơi anŭn lĕ čua ñu ƀu dưi ngă ôh jing. Sa lĕ ñu lĕ ƀu djơ̆ kơkuh kơ rup anŭn ôh. Ñu ƀu djơ̆ kơkuh kơ rup Ơi Adai ôh, ƀu đaŏ kơ Ơi Adai ôh, ñu đaŏ kơ rup trah. Yua anŭn ih rơkâo lĕ ih kiăng hmâo pôl tơlơi đaŏ, ñu yap tôn giáo Tin Lành Đức Chúa Trời anŭn lĕ ñu ƀu brơi ôh, kiăng tôn giáo Tin Lành ñu lĕ, Tin Lành ñu thờ thần tượng, tui ñu pô. Yua anŭn ñu čang. Hơnai lu mơai Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai lợi dụng hơnai hiư̆m pă. Thậm chí ană plơi pla kơ ñu pô đaŏ Phật, đaŏ anai adih anai ăt ñu wai mơ̆ yua ƀu djơ̆ hăng tơlơi đaŏ ñu kiăng ôh. Tơdah ih đaŏ tơm ih ƀuh rĭm sang. Ană plơi pla Dega ta anai hiư̆m pă. Tơm anai rup Hồ Chí Minh čoh hơpŏk hơpŏk đưm anai đưm anai tăp ƀơi sang. Hlơi hmâo rup Hồ Chí Minh anai ñu mơak. Mơ̆ng đĭ anai ta ƀuh rup Hồ Chí Minh anai lĕ ñu hil. Ih ƀuh. Anŭn hlơi ngă anŭn chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam kơ tơlơi ñu ngă anŭn lĕ jing hăng tơlơi plư kơ ană ƀuôn sang Dega ta lĕ ñu ngă mơdĕč mơdar hăng ană ƀuôn sang huĭ ta đaŏ kơ Ơi Adai. Mơ̆ng đaŏ Ơi Adai lĕ hmâo tơlơi thâo hluh, hmâo tơlơi thâo mĭn. Lŏm ta kơ tơlơi ta ƀuh rơđah kơ bruă ñu ngă. Yua yơh dai. Anŭn hơnai ñu lợi dụng ai tăm yơh plư wơ̆t, plư wơ̆t kơ ană ƀuôn sang ñu pô, jơlăm wơ̆t kơ ta pô, wơ̆t kơ nưl quốc tế ñu mơdah mơ̆. Nhân quyền, nhân quyền ta ñu, ƀu djơ̆ nhân quyền ană ƀuôn sang Dega ta ôh. Laih dơ̆ng hăng tơlơi mơdĕč mơdar vận động kơ ñu yua. Rĭm thŭn hrơi lễ anai adih anŭn khŏm thông qua tơ ñu. Anŭn mơi brơi ih sem hmư̆ kơ tơlơi ană ƀuôn sang ñu phản ánh Đảng Cộng sản Việt Nam. Nó dựng ra bị vậy này kia đó, thành ra ngại, nhiều không dám nói đó. Đó, tâm lý người vậy thôi. Sở dĩ ngần ngại vì trong một số trường hợp, người ta còn chứng kiến thiết bị phá sóng sẵn sàng có mặt ở nơi đang tụ tập đông người với khả năng dẫn tới biểu tình đòi quyền lợi dân sinh hay phản đối việc xâm phạm lãnh hải Việt Nam, đe dọa bắt bớ liên đảo. Số cái vị họ làm những việc thiện nguyện hoặc là họ nói lên cái chính kiến của mình thì vẫn bị bắt. Mà suốt mấy năm qua thì cũng dầu rằng được quốc tế can thiệp rất nhiều nhưng mà vẫn không có. Ih ƀuh laih. Tơm thŭn laih. Kơ tơlơi mơnuih ta hoạt động kơ tơlơi thiện nguyện. Jrai tơlơi hiăp brơi hăng kiăng tơlơi mơnuih hmư̆ kơ tơlơi geh găl. Samơ̆ ñu mă tơ ngă sat, samơ̆ kêu gọi quốc tế, kơ tơlơi ngă bruă anai lĕ, ta ƀu dưi can thiệp ôh. Yua hơget lĕ? Can thiệp lĕ, jing ñu abih bang bruă ñu lĕ thực thi kơ bộ luật, ƀu djơ̆ soh tơlơi phiăn vấn đề kơ nhân quyền ôh, laih dơ̆ng soh tơlơi phiăn lŏn čar kơ ñu pô. Či ƀơi tơlơi đất nước Việt Nam anai lĕ ñu hmâo tự do, quyền con người và bình đẳng. Hmâo mơ̆? Ƀu hmâo ôh. Tôn giáo kăn hmâo, bình đẳng kăn hmâo, quyền con người kăn hmâo, ñu chỉ duy nhất riêng một đảng. Đảng lĕ ñu khŏm ih thờ thần tượng ñu. Dah ih đaŏ Tin Lành mơ̆, Đức Chúa Trời mơ̆, trước tiên ih thờ đảng trước, laih dah thờ Đức Chúa Trời sau. Anŭn yơh Hồ Chí Minh, kơ ñu ơi yơh tui anŭn. Tơdah ih iâu lĕ ih pŭ kơ Ơi Adai hlâo, laih dơ̆ng tơm rup ñu pơtlon ñu ƀu gŭt ôh. Yua hơget, ñu lĕ theo khuôn khổ, theo trong pháp luật ñu pô. Ih ƀuh ñu pơhiăp, tất cả ñu lĕ để tôn giáo, để bình đẳng trước pháp luật. Nhưng trong đó ñu lĕ theo khuôn khổ pháp luật nhà nước Việt Nam. Ih ƀuh, bất cứ nước nào cũng có khuôn khổ ñu lĕ. Ih ƀuh, ñu áp đặt kơ arăng. Anŭn tơlơi anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp tui ta ƀuh kơ hmư̆ klă thâo pơmĭn anai lĕ Việt Nam ƀu dưi mŭt amăng tơpul ƀôn gŭm. Laih dơ̆ng mă bruă kơ ană tring, laih dơ̆ng arăng kiăng tơbiă đuaĭ ñu amăng anih tơpul mă bruă ană tring, laih dơ̆ng arăng tơbiă hĭ prăk tơm kông ngăn, tơ ñu đom hnưh kơ arăng lĕ tơm prăk arăng čem kơ ñu rĭm thŭn, tuh lŏn čar Việt Nam, mơ̆ng anai arăng chấm dứt tơlơi anŭn. Anŭn ta ƀuh lŏm ta yơh, hă anai lĕ ană ƀôn sang ñu rŭng răng hăng tơlơi rơngot mơ̆, tơpă ngă tơlơi hiư̆m pă, ană ƀôn sang djai hlâo, laih dơ̆ng djai tơdơi. Hă anai lĕ tơm ană biă ñu, ană čô ñu, ană dăm, ană dra ñu, nao mă hrăm čar arăng lĕ có thể tơm liên quan đảng anai, hă anai hiư̆m pă. Brơi prăk tơlơi anŭn lĕ jing đóng băng abih. Anŭn arăng pơkă mơ̆ng thŭn 2024 anai yơh, arăng mă bruă Cộng sản Việt Nam tơdah ñu ƀu thực thi ôh kơ bộ luật nhân quyền về tôn giáo, laih dơ̆ng những người bản địa, tơlơi anai lĕ Việt Nam ƀu dưi tơngơ kŏ ôh. Pap ñu ƀôn sang. Yua anŭn kơ tơlơi mơi yơh lĕ, ruă ruê mơi brơi sem hmư̆ dơ̆ng tơlơi yơh lĕ anai. Không có thấy được tự do. Gần đây có cái vụ của báo độc lập của anh Phạm Chí Dũng. Ừ, Phạm Chí Dũng hlâo dih anai. Rồi một số quý vị thành Nhân quyền theo cách nghĩ nôm na của người dân thì đó là quyền được nói lên chính kiến của mình. Mình tự do, mình không nói được cái đó không phải tự do. Tự do là phải là sự thật chứ không phải tự do để nói không có nói có. Thì nước nào cũng vậy thôi. Thì ăn nhằm cái người, cái nhà lãnh đạo người ta chấp nhận cái điều kiện đó, ví dụ như thế. Chuyện nhà lãnh đạo Việt Nam chấp nhận ra sao về nhân quyền thì theo lời của ông Đạo vẫn ở mức bình bình. Mình thấy cái nhân quyền của Việt Nam mà được vô đó, vô thấy cao, thấy bình bình, không thấy gì mấy. Có phần bi quan, theo nhận xét của ông Trung, thì ở Việt Nam, chuyện nhân quyền là tùy thuộc vào kẻ mạnh. Muốn hay không là cái chuyện của ăn của thằng nhà nước chứ người dân đâu có muốn. Luật của kẻ mạnh thì chỉ của nhà nước thì người dân phải chịu thôi chứ nói gì. Luật của kẻ mạnh khiến nhiều lúc người dân đành cam chịu, nên trong một nguyện ước. Anŭn tơlơi anai lĕ luật kẻ mạnh, với đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu hmâo hai ba đảng ôh. Đảng duy nhất chỉ có một đảng. Yua anŭn kẻ mạnh lĕ mạnh nhất chỉ có đảng mạnh nhất. Ƀơi ană ƀôn sang ta ƀu hmâo kơtang sa mơta lơkơt ôh. Anŭn hă anai ană ƀôn sang Đêga ta pô lĕ lŏm ta wơ̆t ƀing Yuan ñu mơsĕ mơ̆ kơ tơlơi hơdip ƀơi lŏn ala anai ƀu hmâo tơlơi phiăn ôh. Yua kơ hmâo tơlơi phiăn lŏn ala ană čơrơbê pê Đêga ta tui hlơi kiăng mă laih dơ̆ng hlơi hmâo djơ̆ có chức có quyền tăm lợi dụng có chức có quyền tăm yơh blơi lŏn ala anai gŏ hmâo pơdai ană ƀôn sang Đêga ta. Yuan yơh tơ. Anŭn tơlơi tŭm klŭm ră ƀuh laih tơlơi rŭng răng ră anai mơ̆ng anai pơ anăp ƀu hmâo hrơi pơdai ôh mơ̆ng ôh. Tŏ mơ̆ng blan anai mơ̆ng anai pơ anăp yơh hmâo rŭng hrơi tăm brơi ƀuh laih kơ mơi mơdah đĭ kơ tơlơi lŏn ala ană čơrơbê pê ta hăng tơlơi ñu mă lŏn čong phŭn pơtơi anai dih. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng hmâo mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta kiăng prăp met laih dơ̆ng hiư̆m pă ƀing Yuan anai. Tơdah ñu hơdip ƀu tui gưt tơlơi phiăn pơphŭn pơlŏn. Hiư̆m pă jing. Anŭn tơlơi mơi mơdah brơi hlâo kơ ană ƀôn sang brơi ta thâo răng, laih dơ̆ng abih bang bruă kơ̆t tơ ñu ngă, brơi ih khŏm hmâo asăp, laih dơ̆ng rup pơđung đĭ, thâo hyu ta ƀă anih ta ƀă plơi. Brơi arăng ƀuh klă thâo phiăn, laih dơ̆ng anŭn mơnăp anai arăng iâu tơ ñu, nao pơ anih Washington DC, tơlơi mă bruă tơña kơsem, kơ bruă mơnuih pơphŭn pơlŏn, laih dơ̆ng mơnuih ñu iâu thuộc địa. Hiư̆m pă ñu. Anŭn ta sem lăng tơlơi rŭng Yuan anai, bơni ƀôn sang khăp ing.